Hasteo BJP IPF ti bayamni hapang shemai tangmuni simi kokbro kokno kaham sinimungrinani te joto kok wanjibai sijak tongmarongno kokbro kokbai slainani rokhinei juda juda kok narmani haste hapang phaimani ulo kokbrok subject ni bagai ketalke rung phrengnai tlangnani joto rungnok rogo kokbrok subject phrengnani rok sajakmani phiaba kokbrok notui tabuk phano soi ke samong khlaimani nukjayakho Laithangnai Mars tali tisa salmari wo bubag rakhor agruni astabol thung kholawo TRI eba Tribal Research and Cultural Institute ni lowajimung bai ti prashar ni jamung ter khlaijak mani afro bo nukjakha kokbro kokno hanang pinang khlaijak mani kese kereng mani ro omo haino kwbangma patimung hastin lukrok nukha hayung gnangai coronavirus ebroma bai khorok rasai brongni langmano arikha abo bai baror ha kotoni mantri bokhorok Narendra Modi hasti gnangino lockdown Lockdown saklaijama bai röngnok kotor röngnok yungrok joto kholobjak baikha abo bai hastini röngsröngai tongnai rok belaino jengjalok klaibaikha phiaba apro haste hapangni phasingtei saklaijakmani online ni bisingtei joto class ni shep sabrok rijaknai hinai hapangni saklaijakmani bisingtino juda TV channel tei online class rok awimung khlaijakha Omo haikeno thangnai 20 June salmari wo juda TV channel ni bisingtei online class phringjangnai hinai kaisa rungtang bedak ni bokhaktei notice saklaijakmani aro nukjakha juda TV channel headline Aro nukjakha juda TV channel headline Tripura Awas News Today Mrinalini ENN 60 Tripura wo June tali 22 ni simi July tali 22 ni jora online class khlaijangnai hinai sajakha Omo hayapri belaino chawo phiaba aro nukjakha English Bengali Math juda subject ni joto class no tongo phiaba sikmai rijakha kokbrok subject ti rungsrung tongnai rok class khainang musung tongphano lama krei engei kha sajagai yok ya engei khorang ti salaikha Phungkaham ang Rakhi Debborma ang tabo Women's College pori tongo 6th semester last year ang tini o video no khlaina nangka belai no khakhamui tamni hinke tabo COVID-19 ni bagui unlock 1 solitong obo ni bagui röngnok rok bebak no kholobja haipanong cherai rok ni porimungo mungsa kebe mungtang thuhinai government kwbangma TV channel tirogo class rijagui dong phiaba oro nukjakha sini kok borok subject ni class gurui hingko nani sungmung bebak subject ni class sung tongo batangai kok borok ni bai class rijagya hingkai obono belai wan suktai klayo जों साइमानो त्रिपुरानि सरकारि भाषा बांलाते कक बरक हिंके अबहाय केबें मुंजारावखाय तामनि बागै पगलाय तलायख्या जे कक बरक क्लास नके अबनि बागैनो आं सिनि बरम गोनां एडुकेशन मिनिस्टार श्री रतनलाल नाथ ते सिनि सेकेंडारि एडुकेशननि Director UK Chakma Sarsongno Koimung Sini Kok Borokni class ni phachingko bukisa na hadi wan sukdi chini cherai rongni bagai bukisa oboni bagai nang tini belai no khakhamui o video no klaina nangka haste hayung gnangui COVID-19 bemar no tuyei lukorok busuk jungjalo klaijak a jungjalni bisingtino haste hapang naikolnai montri okrasong rungsrung tonai bagai online class eba keba TV channel ni bisingti rungsrung tonai rongno sebrina hinai saklai jaka tisung nugui manka shep mani botong baikya fiaba aro sung nai ke nugjago chini kokbrok subject no tuike kokbrok rungsrung tonai rok eba kokbrok tui je pori tonai rok Burung mungsa sep manyako. Tangde amuti ingkna. Tabuk amo joto rungsrung tonero ni bisingo. Kaisa kotor sumung asaijak. Hayakeba. Jeng rungsrung tonero wana laijak. Tangde amuti klaijana nangkna. Lockdown ni bisingo class klaijak ha. Beleke kaham kok. Amo bolaijang naiko. Fiaba.
chini kokborok sabjano tui ke tangi haste hapang rok wan sukliana tangi chini tiprasa MLA minister neta ini tongna rok chini kokbrono tui wan sukliana amno sung belai khino wana laja tabu ang kok tisa sungna musungo chini MLA minister rokno ti koina ba musungo uila ni sumung kha tangi tini sengasu chini kokbrono tui ke bo phano wan sungna kari kha sung ba bomoti mazra khlai jagi ba bomti chaya khlai jagi ba sungno kokborok srungnani kokborok class khlainani online tui sung sep manliya chini bomoti mazra tongai sungno sep dijakliya amo chini bisingo sumung phai chini MLA minister rok norok nugliya nada kokborok rung srungi tongnai rok tabo kotor jungjalo klai tongmani no norok wan sukliya da kokborok tuye rung srungi tongnai rok bahai ke amjong ga sungnai hine Furungjak ma mungsa kuri kokborok no tuye o lockdown ni jorao borok bahai ke kokborok no tuye biskango yapri shenai chini tiprasa MLA neta minister rok kokborok no kuchuko tisana da musungjak hai akebar kaisa thayo no chok choke asugri tonina da musungjak bomo norok tini MLA minister ungi shumai kathar tangai dofani bagi samung tangna hini poja horka amoti tomungke dofani bagi samung tangma da kelai na dofano tolawo siklungma da kelai singgoto no shiwo chini amani kokborok bumani kokborok no tui amani kokborok no tui kokborok no karile ti kotor neang ang wan sumaya sini kokno tui se bube mokol kaisam jagya haya ke bachini neta minister MLA rok borok fano se sakfangni kokno tui wan sukliya ke tele sabo wan suksine ti bomuti jora ka hambo borok wan sukna hini chongtong abo to sung shiliya Fia basung omono nayo chini kokborok subject no tui je sep manyangi tongmano borok dakti ke sepri nang thun ti paithago abonan kaisa ang koimung tongnai jungnugo college school rogo kokborok subject chalu khlaijak ti srunggi botong Fia ba Furungjaknai teacher eba assistant professor college roga ang nuyako amokhe bufuru chalu khlaijangnai amono sungnayo dakti ke amono assistant professor recruit khlaijaktun afuru sesini amani kokborok sakao kasana hine ang khaklayo nung chalu khlaike rijaka Furungjangnai borok le kare ke amo bahai ke ngai amro belai khino abo chini bisingo tabuk wan sumong kotor ga asaijak bokha thilaijak bufru basung kuchuk sakao kawi mano amo sin joto tiprasa loron thane abo kaisi sumong kotor ga asaijak chini tiprasa MLA minister hinei je asugi tongnai rok je pojan horna hinei sumai tangnai rok Boro omono tui mokol kaisima nangnai bokhabai samung tangna nangnai ang saga simi samung tangnai hini sawi tongma baya nijini borokno saka kasarina bagai chini MLA minister rok chaitungna nango ang koinai borokno boro omono tui kisa mokol kaisumna bagai kok sana bagai khorangti sana bagai jefru jeng khorangti sawo jefru jeng kok sawo chini manthane jeng sannai afru se ni kokno buikhna nai jeng haino chupchap khe asuklai tonglai khelto mungsa samung saglak ang paithago amono koinai chini jeng tabu kokborok je rung srung tongnai rokni bagai kaisa kotor
tei wansung kaisa kotor wansung mono tui samung tangna bagai tei dakti ke kogbro rung sirung tora no je sebri jagya tongmano sebri na bagai Phiaba o online class thani bo Bengali, English, Maths, Science, History kabangma abahai subject phrangjagui tongphano phiaba sini kokborok nai porinai serai students bongni kapal hangke belai kheno hamia tangai himale kokborok hangke online ti class khaijagya o online class khaijaya hangke borok tamungnai exam o borok unphanse seimanglak because borok kunphanse class ma khai hangke borok unphan bujiglak abgui bongni exam result bo belai kheno hamia phainai phiaba obahai jorarogo sini MLA minister MP hinjangnai rok chair soipano naya kokborok bo jagao sogoi tongkha kokborokni position tamo kebo phano cheroi nai kebi amo belai kheno khakamani kok kabangma school mane 100 ta hai moton school kokborok choli tong phiaba o kokborok choli mane school bo kokborok teacher kebai jara tongnai rogo borok kokborok nai porijaya ke borok student nong tang khlai je boyo sijak abono pori klango phiaba sebai sukurbui bujibai meya kokborok teacher bo taw sujor talangjaya abogei belai khen kokborok porinai ekdom problem abono bisingo tai tabuk jeta obo hai lockdown ni jorao school class ingani bisingo bo tai online class khajiya ke sini thinang tamungnai sini kokborok nai porinai rongni thinang tamungnai yang thala khaksadi ke salayo students no sini thinang ni chati nei phiaba belai khano wana mai singcha aje sini thinang ni chati hinjangnai rokse borok se tini class ma khaya kokborok official language ingmani yagolo kokborok nasaka hanang phinang khaijagui tung amo belai kheno khambani kok tai o kokborok je exam chokni khana kangkeno sini je kokborok nai porinai students ok bukha khep nangjago tangai borok class ma khaya borok wana jago tamkho borok exam sonai marks bahke phainai ingke borok bahke thinang ni chati inggi mannai amo belai kheno khambani kok Khadulaisa bukhadumani bisingtino sintini media ne baskangoma ma phaika tam hinke sing saya hinpano sing ma saka mukhang kerak khaye sing sanya hinpano sing ma samke khakrak khaye tamni hinba o COVID-19 o lockdown jorao sini di prahasto education system bahake ran khlaiman omahai o wansung monotino rung montrini eba kheba education department hoite kaisa wansung eba ke tangbutang najakha o tangbutang kha tabu online tei class khainani eba ke 6 থেকে 10 jora rongno borongno sini ora local tongo agotla local cable channel tongo TV local channel rokta borongni bisingtei borongno aro kaisa jotoni sangbar jana laikha amoni bisingtei class khainani jotono kaisa routine snamoi routine ongkor kha blaino khapang sangjane ko omohai samorna nungoi babai sabu khawang sugi naikhe arutin মানে অংখরমানি এবা পাবলিশ tung মানে আমা belai sal logoi thangka phiabasin mokolok laia kebangma rungnogo thangka rungprungtan rong yago soguika arutino bangla english economics geography science maths bebang tongo prungjagai botongo jeng nugui tongo phiaba a jagao sini kokborok bo tabu rungnok ni simi chenggei university jora tak prungjagi tongle phiaba ang o 6 থেকে 10 jora sini school tabu kokborok prungjagi tong phiaba sini orutin je ongkor thanibo sini kokborok ni bagai sini orutin ongkor thanibo sini kokborok ni aro korikha abtai himakok amo belai no kaisa bukhau sumu pheble sing kokborok thanaron bagai kami am sayo kebangma borok ma poria ma phya tong tabu lockdown jorao phiaba sini kokborok omo hajago sitok jaglia sini kokborok no omo sitok jangmani omo kok kotoria sini kokborok no borok saknangya khaimani mokol pengya angmani se kelayo jeng saya himban ma sawo sini kucuk berembo sini leadership tongo MP MLS tongo kebangma directors tongo tabu kokborok and minority language ni aron directors tongo bro os hamno tangi tangbutang naya jeng omo hai samuno
chini o radio sarkar ni omhai samung je kok borok no khaksa khlai khibui ton man omhai samung no ang seleng yafaro buskang salo omhai khang ge jung chobao ongkhornai blei ma sanai borok chini leaders rok jara jung leaders ngai rok jung borok no songoi himbo borok tam khai nangmani no khari khai khai saimaya phiaba jungle borok no songoi himnai rok ba jung borok ni kong ma sabo borok election ganao simisi nini kok ni bagai sao kok rok deo simisi nini kok rok ni bagai sao phia borok omorola lai thang borok pogoi thango tabu sin kok rok bo thayo tong jung saimaya thangnayo chini kok rok ni bagai assistant professor klangna bagai hini kaisa press meet khaija kareng mantri ni bisingtei bara kok rok ni assistant professor ni bagai bo khub khwai samani tongo phia ba tabuk laso bo press meet khaitani saka ajaga bo chin kok rok asu thaikrei abatai hima ko chin kok rok jung te busuk norjagai tongsinai chin man thaino jung mana nangnai norok jung no marnai jung obor sao jung kep na blame khai samani ya chin man thaino snori di sini kok bo buinya haino sarkar ni basa hnei security manjak jungno rena nangnai sini o kok brogo jung tabuk sini koimung hungke rajya sarkar no sin thani sini koimung dati omhai rutino sini kok brok sitojang nangthong dati khlaiei sini kok brok no through the TV cable channel tei phungjang nangthong hnei ang koyo tomuno omhai khlaya hangklei jung paithago jung chobao ongkhornai apro nailayano tam bahai botoi phiaba chini jara nai tongnai muni tongnai omhai rongno jung borokno koyo jung kok brok sanai joto borsong chini kok brok joto borsong khadulai gai thanchangdi chini omhai samungo jung norjagai tongo tabuk sujora jung agi ni simne norjagai phaite tabu hujura jungro sabai ga jung tabu norjagai tong buisao posi boso norjakan apro jung norjakan tabu jung norjagai tong aboni mungsa jung buthaimaya ko an bagino chini kok brok no kebeng nai no jung salsa nai an bagino ang sini kujuk berem bo tongnai sini leaders rok no sini kebang officer rok no ang koina musungo norok omahai samung koto rogo mokol kainang thang tabuk omahai jora rogo chini kamiam sayo kok brok pori tonai chhatro chhatri class 6 ni simni class 10 jora ro borma pori kok brok subject school bondo bahagi pori nai tomuno chini habang sebri hangke an bagino tabung puilano jotrono khuluma tai khaksangma yafaro tai jotrono sarik jorani hamba yafaro khaklayo oi corona virus ni jora hamia ni jora phono kaham kurung tongja baina hne tai o bemar hamia corona virus ni yakagna ni bagai nai jani nogono siring sorop ko tongbaina hne i bemar hamia jora ni yakagna ni bagai chini 12 thakotoro lockdown khiklaijak o lockdown ni jaroi chini tripura haste ni thanglaisu phailaisu khaitani gobangma samung humung khailaithani deramung achalaijak tai chachara ranglaijak o deramung slaibo deramung kotorung kha o rung surung tongnai rong o rung surung tongnai rok rung nogo ma thanglia rung no kotor ma thanglia rung nog yungo ma thanglia jotono muthupjak o lockdown ni jarai aboni bagai borongni osrai rokni chini sikla sak chalai rokni rung surung thani kotor jungjala saijak a jungjala saimani yakni kisisa ta chungno phiyogui mano khaksangri mano nei chini tripura hasteni haste hapang kaisa kaham initiative na haka eba yapri saka through online process ke chini rung surung tongnai rokno phorungnani rungno thangya phano rungno muthupjak phano cable TV channel ni bisingtui ke borongno rung surungnani aw kaham kok dalai kheno bolaijaknai samo aboni bagino chini haste hapangni borom ganang rung mantri Ratanlal Nath thanai 20 June salmari o saklaikha 22 June salmari ni simike o through online process class chengsinai cable TV channel ni bisingtui abonu ruginai joto subject gino jotono time schedule bagjakha routine sanamjakha phorungnai bagjakha kaham kok hengke aboni bagine abonu rugine class bo chengkha tai aboni advantage bo mani tongkha joto rung surung tongnai rok jung tini tangai khorang matisa tangai khakam male jung chini a routine nukha chini o kok borok subject no ke add khaijakliya jung saimano chini o kok borok subject
chini Tripura hastini kwbang kok school no o Tiprasa bosongni lukurok hamjago tai o kokborok subject no tabo nao o kokborok subject ni kwbang kok student tongwibo o kokborok subject tuinai pori tongwibo tangui o add tangui bongni o routine add khaijakliya phwrwngnai rwjakliya eba jora rwjakliya saimanya o kokborok subject no tangui ba amtike tonka chini hastini neta kotor Montri kotor rokba obo nugi da tongkha nugia da angi tongkha saimaliya tumungno nugi tongkha angke tobungno o Tiprasa bosongni lukurok o Tiprasa charairok bongni kokborok subject porithung nei khao chongi tongke taisa sepklai bongno rengfreng kokborok class na hajangnani sepklai rena angthung kokborok class na hajangnani sepklai rejakna angthung o bongni juda subject ni routine tongmatino a routine no chin kokborok ni kaisa jora kari rejakna angthung abono ang o haste hapangni borom ganang montri rungmontri borom ganang Tiprasa montri rokno tai borom ganang MLA rokno koyo chini Tiprasa charairokbo chini kokborok subject no ma porina angthung o through online process tike cable TV channel ni bising tike hambai Satai klayo Tiprasani bagai hamkrai nainai montri MLA rok omonghai patimung rok ngai tongphono nuguide mokol khapungjak eba khnaoide khnaya tabuk sumung tisaka hastini kokborok subject no tui rungsrung tongnai rok